Kwezi wajamalifu, watukufu maisilamu wahe ntsi ya Komori, masiwa yo mararu, balo yo mane, hususwan nde Ndzuwani ni Mwali ni Ngazidja. Kamzingaro eshabashi no usiku wa leo, nimtoseni heze ntosa za kiislamu za kawaida, nambe assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wombeya wajau ike haini mahala nimdjihundrao, randzi ndo masiwani, hwenda pvondze mwe masiwa, ike nganyi harumwa amani, ike nganyi harumwa heri, ike nganyi harumwa maesha mema, ike nganyi wanono, hususwan ndo unono, na haini pvahanu mlio, ho Wakomori wontsi pia. Haini pvahanu pvoka ngamdjihundrao, hanyu wontsi pia nyi Wakomori. Rawaridungao hapvaha, rawadjoka huridunga. Emakati ridjao, afia, ngamumombeoni, nana maesha mema, ike nganyi harumwa heri, Mnyezi Mungu yaribulie miwango yontsi pia ya uhundra. Mnyezi Mungu yaribulie miwango ya baraka. Usiku wa leo, ridja pvanu, ridje rieshelezane mbapvi. Ha mada mbili, usiku wa leo pvokao ridja rizitwalie usiku wa leo. Ridja ritwalie ye pré-campagne. Ridja rambe ye pré-campagne. Hau randise hwamba ye pré-campagne. Wakati kao, ika ngapvo voti, ika ngapvo voti pvokao ngazimkinishihao, omwaha udjao, hau omwaha wa raru mwa unu, yo aghlabu wandru tso wandisa ye pré-campagne randzi ndo mwaha unu. Sha pvo nge yapvo leo, sisi ngasi en retard. Hakika narambe uka sisi ngasi en retard. Hauka hindri, ngasi en retard wakati ukao ngarindjiao harumwa zindru djina, ramba zindru djina, ridiwaza zila ye Mkomori yandzo yaishiye. Ridiwaza zila ye Mkomori yandzo yaishiye. Apvo ngarihomao haku haku upande uu. Apvo ngaridjoka utwalia na suala la pvili. Suala pvokao lihusu mwananyasi mtukufu wa opposition, pvokao ye haonesa ukaya ye Komori kamili, harumwa mafunvu 91, wa Komori kamili harumwa mafunvu 91, wo kwawana ubinadamu. Mrudi nréitérer, hau interpréter ezambishiha. Izo propos pvoko, izo tsi nde zahangu, sha ngam interpréter ezambishiha. Mrudi nréitérer. Mafunvu 91, yao mendji. Mafunvu 91 wa Komori, wo kwawana ubinadamu. Apvo ye 10 ndo walona ubinadamu. Sha pvo ye 90, yapvo kaka, kwatsi wanadamu, yapvo wo ngwao zinyama. Kwezi watukufu, narindjie harumwa ye pré-campagne. Ngaridjo tsantsanue masuala yanu, ze thème zinu zo mbili, oharumwa ye développement ya heze ndrongoo zahatru za usiku wa leo. Ye pré-campagne ndo ukaya pvanu kwezi watukufu, rikahandza rindjie rionese wa Komori. Ka pvanu ngapvo apvaha ngapvo namna pvokao ye Komori, ngebidi uhapvaha wandiso ishiya. Ngebidi ye Komori hapvaha wandiso ishiya haukaya, ika uladhimu ike handiso ishiya randzi ndo mwaha rakanuo, ane katsamba ndo mwaha rakanuo, yapvo ndo mwaha 2022. Mkomori katsu ishiya mba ndrongoo ya milamu ya husu ye ntsi yahahe, maudu, zidjo humika mba twamaa, hau zidjo humika twamaa, ba Mnyezi Mngu mhuu. Zidjo humika twamaa ya, hauka Isilamu yena twamaa ya, haini wakati yatrilwa twamani, pvala yetso andiso kura, Yo nde heli pvoka wa Komori ngwandzao. Wadjo handza namna ya uka wambilwa, randzi ndo mwaha rakanuo, omwaha 2022, wambilwa, wandisi wambilwa, wahundre mba twamaa, milamu yahe ntsi yahao, ye namnadje, wadjo kahubaliwa. Harumwa omwaha 2024, wadjo kahudja raisi wa nyumiani, à l'issue ya voti zidjo kahufanyishiha. E Mkomori ngudjo kahwambilwa. Yo ladhimu, pré-campagne iyo, zandise ke randzi 2024, 23, 2022, pardon, ike zandise hwambishiha. Ye namna ya ladhimu izi zandise hwambishiha ndje. Karidjamba pvwafanywa campagne, karitsukusiha magiri ya ukaramba uka pvwafanywa campagne. Na pvwafanywa ye pré-campagne. Ye pré-campagne ndo ukaya, yapvo pvwake namna ya hukaya ze parti politique. Parce que pvanu ngandzao ridjwambiyo wa Komori ze kweli. Sisi mouvement ya Rwabi Umma, si tsodo hamba uka wa Komori wa mérité wambilwa kweli, wa mérité wastehilwa. Na pvanu ho handza ye Mkomori, mndru ya mstehi, nde ka mndru hamwambe ze kweli. Kudja wambwa wonde wamlindzanye mlandza wa dhahabu na fedha, umlindzanye mlandza wa mapesa, tso mstehi umwambiye ye ze kweli. Beka umwambiya ze kweli, yapvo humstehi. Yapvo apvaha karidja tsomba karinjiya harumwa ye midji. Madama ngaramba ka ngarinjiya harumwa pré-campagne, karidja tsomba ngarinjiya harumwa ye midji. Rende radofanya congrès, idjo hundjiliya bavu, hau idjo hundjiliya ntsi, hau idjo hundjiliya izisiwa, wadje harumwa place fulani wafanye, wa constituer une grande foule. Mndru yambe siasa yahe, non, yo kayitsi officiel, karidjamba kapvwabulwa campagne. Sha pré-campagne, yo ketsuziya ze parti politique zahe ntsi yahatru, hundjiya oharumwa ye midji yahe ntsi yahatru, randzi Ndzuwani, hudja Mwali, hudja Ngazidja, ridondjiya mo midjini, redja, renda rehamba ye namna ya ladhimu zifanyishihe. Apvo nge apvaha, ngapvo namna fulani. Namna ya ukaya, baada apvaha parti fulani kwatsudjitekeleza, ani hau kwatsuono uka ngwao prêt, wa hwenda, oharumwa ye zehele za ho raisi wahe daula. Sha ngudjo djo ufanye pré-campagne. Inde ila namna pvoka wa ingambisha, ngandzao ridjo ukaya hayini mouvement politique, hayini tengo la siasa, ngandzao licernehe. O cerneha hindri, nde ka ngwaona un projet politique de société. Ye projet politique de société iyo, yo nde ya manque ze parti zahatru za Komori, ne ze mouvement zahatru, pvoka wo sisi karambiyo wa Komori, izo ridjo wafanya maudu. Hauka sisi karidjinika iwo ye hazi, wala karidjinika, si karidjinika wakati wa uka nge bidiu, rikentsi, rifanye hazi ya kweli, ritwaliye ye Komori, ritwaliye ye société, ye sociologie yahe communauté nationale, riangaliye ye namna hindrini, ye izo ze besoin walo nizo, dans l'urgence, ye ze besoin walo nizo à court terme et à long terme, à moyen terme et à long terme. Endazi, izo ngandza Mkomori, yarambuwe ukaya yeze parti politique, wo kwanizo, yeza shikomori. Hauka ukwadjiniko wakati wafanye namna iyo. Tsi kwa kwatsuzidjuwa, ngwazidjuwa, ndroha na tsi djindopvi. Sha kwatsudjinika wakati wafanye namna iyo, hauka wazoweya hukaya Mkomori ye hwambilwa ndrabo. Na eka hambilwa ndrabo, ye huzikubali. Ye mana zikubali uhindri. Ndrabo eka ye mndru Isilamu, yeye na spécificité nyindrwadjina. Pvoka wo yeye mwaminifu haku haku. Iyo nde spécificité yahe Mkomori. Pvahe ngutso kubali kwamba pvanu eka wo ye hadja hanambiya ina hadi kana utsubuti yambe ndrabo. Na pvala ngaritsungo udja rambwa ndrabo. Yapvo apvaha ye parti politique, ye mouvement politique, pvoka wo yoyo, kayitsuona uka ngiyo tayari hwenda oharumwa ze élections présidentielles 2024. Sha yo kedjaziliha na ya ukaya lelo watsindji oharumwa midji, wafanya ye pré-campagne, wo ngwadjo ufanya ye pré-campagne. Baishe lelo sisi karitsina, ani parti fulani, hau mouvement fulani, kwatsina ila capacité, hau kwatsina ila, narambe kwatsina ila éligibilité. Hauka pvanu apvaha ngapvo pvoka he nouvelle loi tsena, apvo apvaha ngamdjo mbapvi oharumwa e nouvelle loi, eka ngo parti fulani kwatsina ila éligibilité ya huka wake ma candidats aux élections présidentielles, en vertu ya he législation nationale yahatru, badi ke djawaziya watsifanye kampanyi hauka pvo kena ukiri ke kwana uka huka ma candidats. Apvaha watsike ma candidats, mndru yatsike candidat pvo yalo Mfarantsa, yalo binational. Sha ngudjo ka uhimila, upvokao yeye katsi binational, ya ntrini ye siasa ya nvuu. Yaonese uka entsi inu yahatru sontsi. Zo ndrabo inu tsi ye kapvatsi Mkomori ndrondrondro na Mkomori mbapvi ntutu, sontsi piya si Wakomori wa sawa. Tsi bahi ngaridjo hamba ukaya ngapvo umbandru yahanyu mbo kausi udjuwe Komori haku, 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 hanao. Yapvo leo ndo karina kwa kubalira mbo kawo Wakomori ndrondrondro hanasi. Donc, yapvo ndrongo hama ndizo, yapvo. Mouvement, he mnamna iyo, yo udjo ufanya, hau parti politique, pvoka ukwatsina, ngwadjihundrao harumwa ye catégorie iyo. Bahi yapvo wowo, okedjala, ani wowo wapasiwa pvao, wandjeo harumwa emidji, randzi Ndzuwani, wende harumwa ze bavu, Nyumakele, wende harumwa ze bavu, imo na imo, wadje Mwali, wende harumwa ze bavu, wadje Ngazidja, wende harumwa ze bavu, wende wambe, wende wadoonisa Wakomori. Wewe ye réalité sur le terrain. Wone réalité pvokao ye Mkomori ngi vive, sha wayiona sur le terrain. Wandiso henda wadjiréconcilier ndawo no Wakomori, iyo nde pré-campagne. Wandiso henda wadjiréconcilier ndawo no Wakomori. Pas forcément que ça soit ye parti lo pouvoir, na ne parti pvao yetso pouvoir. Wende mwende mdodji, ridodjitsengeza, renda à la rencontre des Comoriens. Partout où ils se trouvent. Yapvo reka ngwao arrière-pays, à l'arrière-pays, yapvo nge bidi urende, riwaswili yapvo rende raone ila réalité, rakomie ye réalité, ya izo owaenshi sur le terrain. Izo Mkomori katsuzidjuwa, eka tsamba Mkomori katsuzidjuwa, ndo wa siasa. Kwatsuzidjuwa huzifanya, no wapvo ngwadjuwa uka iladhimu wazifanye, ngwadjuwa uka izo nde ya zaladhimu wafanye Wakomori. Sha wo kwazifanya. Wo kantsi hata campagne ta 2024, janvier hau février, ze campagne zibulwa, wadjire magari, wazandraile ze banderole, wakaze harumwa magari. CRC, CRC, vote Azali, pva wala wambe Juwa, Juwa, pva wala wambe Miadi, Miadi, hata, bon, iyo ndizo wazweza, ani ze parti politique wazweza Owakomori. Na apvo esa iyo, c'est trop tard. Ladhimu ike hwende à la rencontre yahao, randzi ndo mwando. 2 ans. Ya 2 ans. Ya ladhimu ike mndru hende à la rencontre ya hoko ma Comoriens, hende aone réalité yahao. Hende aone ze besoins zahao zidji inscrive hu harumwa, ani dans l'immédiat. Hau zidji inscrive hu à court terme. Hau zidji inscrive hu à moyen et à long terme. Sha ngaridjo henda sur le terrain, rende raone izo ye Mkomori izo yazienshiwo. Eka karidjenda wo harumwa ye terrain, radjuwa izo Mkomori yaenshiwo. Yapvo kapvatsi namna pvokao ngaridjo udjuwa ze taabu zahe Mkomori. Iyo nde namna ya pré-campagne. Sha apvo pré-campagne, ndo hwenda rawambiwa Komori tsena uka namwangaliye. Namwangaliye bo wa Mbadjini. Namwangaliye bo wa Mahame. Namwangaliye bo wa Mimakele. Hau namwangaliye bo wa Djando. Namwangaliye bo wa Miringoni. Namwangaliye bo wa Moroni. Hau bo wa Mkurani. Hau bo wa, mwangaliye ye ndrongo iliyo hapvaha. Nge pvanu, e Mngazidja, haka hamba mndru, hamba ukaya, pvahanu mndru yafunga mna mbe, hafa mndru kamfungiya tsena. Iyo nde pré-campagne. Utsi undjile marengwe hufanya, hukaza micro, husonorize ye marengwe yala, no, yenda. Enda à la rencontre yaho Wakomori, Wakomori wambiyo ka détrompez-vous. Détrompez-vous en 2024, parce que ye Mngazidja hamba uka pvahanu mndru yafunga mna mbe yahafa, mndru kamfungu tsena. Ngowono, ngamonao, hau ngamonao, bo Wakomori. Ngapvo ndzaya mndru katsushinda yakana, yahundra riali 10, yahula mba hindru ya, ani, yahundra riali 100, yahula mba hindru yahala. Riwaswili daraja ya uka ngaripvipve udja ntsi zindrwadjina baishe ntsina, uvumbua ntsi ya wandru she isimu pvanu, sha riwaswili daraja ya hupvipve, ya huyenshi, hama ntsi zindrwadjina pvoka wo hudofa na ndzaya, wo hufa ha ndzaya na nyora. Izo zontsi pia ngarendo, ngasi harumwa ze daraja izo. Ngasi harumwa ze daraja izo waya pvaha ya uka mndru ngu uwo mwananya hafu. Mndru ngu uwo mwananya hafu ha sigareti. Komori, riwaswili daraja uka mndru ngu uwo mwananya hafu, no yambuhe riali 100 yazihundra ho poshoni. No, yende yamwe yafe, yazirenge yende yahule mba hindru, itsho djo tosha ya kura, esa iyo. Sha ngutsodjo dale mba hindru yafanyo kabla ingu ndo ya, ani, ngedjoka humtosha kure, hau imbali hata ntsu yadjoka hufa, na pvala, ngondo yaleba, ngondo yarenge ze riali 100 zila, yauwe wala yafe, yarenge ze riali 100 zila, yende yahule mba hindru, kukena uka humtosha, na pvala wala ngondo yadzihwa, harwa ye dhima iyo. Ye Komori riwaswili ye daraja iyo. Mtsidiwaze bo wa Komori uka riwaswili daraja ya uka hapvaha, ngapvo wandru pvwekao, ngwadjikagule wendjiyao harumwa ze ndziya, weunguwa ye pare, weziya magari, waotsahe wandru eka ngwadjo wahundra na riali 10, hau na riali 200 za shikomori, watsuenda wahule mba hindru wale. Mtsidiwaze bo wa Komori uka hapvaha, riwaswili daraja ya huka owana, no wandru washe, surtout, owana watiti. Randzi mwanamme na mwanamshe, izo ndrongoo pvoka Komori hatru kazidjaka. Pvanu karitsina maha 15, wala karitsina maha 18. Zindrongoo riwaswili ye maha 40, naya ngaritsu waswili wa ngo 50, yapvo, izo pia ngarizienshi, rizienshi, yapvo Komori, karidja, ani, izo pia rienshi uka kazidjakaya. Mtsidiwaze bo wa Komori uka Komori, mahalani mndru yakahulala, randzi Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, mahalani mndru yakahulala, ye hubuwa ye nyumba yahahe, ye lala, pvwatsina mba problème, hau ye kahuroha, ya sindihe. Mtsidiwaze ke ze nyumba za Komori ye mindji, ezindji, ani, miwango ya vubao, na wo mndru tsongwa husindiha ha ndziya, na apvo pvwakaulo kamali zehwa apvo. Sha, ye Komori ika namna nyindrwadjina. Leo riwaswili daraja ya ukaya tsi ndizo ngandza mndru yazingize, yakaze hindri ni, yakaze namna, hindri ni, yakaze namna pvoka wani, kapvwana hudjuwa hundjia mwanadamu hula, yafanye namna adi, na zinu pvoka Afrique du Sud izo zo ndo fanyishiha, harumwa Afrique, surtout harumwa ze bidonville za Afrique du Sud. Ngelazimu wa Komori wambilwa ye namna iyo. Eka wa Komori wambilwa ye namna iyo, waonese ukaya, eze ndrongoo izo ngarizienshi hapvaha, wa Komori. E Komori nganyi tayari maudu mdje mzienshi. 2024 tsena. Ngamdjo uzinda, ngamdjo uzidi, andjoka hurudi, ani mkubali tsena, mpiégelwa. Hau mkubali tsena, mtrilwa harumwa ndrongoo namna fulani, ya hukaya mshindihe, mrudi mhe, ani mredjeze e sirikali. Ukao ndo sirikali irilo ni apvaha, e sirikali ya mheshimiwa Président Azali, sha ngeladhimu ridenda sur le terrain, reambiwa wa Komori rionesa ye bilan, pvwatsina ukarideya mndru, pvwatsina ukaripva mndru usheo, pvwatsina ukarideya fuku, ripva mndru, ani rifanya mndru kufuru, pvwatsina ukarizingara vie privée et familiale ya qui que ce soit. Ngebidi uridjibalie namna iyo. Pvangebidi urirohe randzi ndapvaha rindje mo midjini, ritsende rafanya maandamano hapvaha sha na rifanye pré-campagne. Na rindjie harumwa lesiwa la Ndzuwani, na rindjie harumwa lesiwa la Ngazidja, na rindjie harumwa lesiwa la Mwali. Rende à la rencontre yaho wa Komori. Rambe na mwone zidiyo hapvaha, na mwangalie ani ukaya notre pays, au, la population comorienne. Kaidjapa, ani kedjapa roka harumwa bunguo, hama nde namna iyo. Ye population ya shikomori kedja paro ka harumwa bungu entre elles. Même Kedja paro ka harumwa bunguo hamba nde namna rilio hapvaha, ye namna rilio hapvaha ze, ya zisiwa zo ziraru. Ngaridjo handisa pvo hwenda. Sha pvo kamwende na mwamba ukana mwangalie heli yentsi yenshi u. Sha namwambiye proposition. Uka ngeladhimu pvwake namna fulani hata heli fulani. Beka ye Komori idja, ani ye Komori ifanywa ndrongo fulani hata heli fulani. Ngaridjo ulawa harumwa udhalilifu unu. Rilawe harumwa etabu inu. Neze injustice, inégalité sociale, injustice sociale. Leo nguono mwana Mkomori, hau mndru Mkomori. Nguono mwananya Mkomori, hau mndru Mkomori hama ndaye, nguenshi namna pvwakao, yeye, ani, nguenshi heli ya ukaya. Waye ngudjisante, est-ce que kweli mimi mhunu Komori hama ndola, na pvala wo wa Komori wo waili. Yo ukiri, yo ukiri kwezi watukufu namna ya ukaya. Mndru ngufanyo zihazi za privé zahe, habuwa ze secteur privé za, ze entreprise zahe yadjitajirise. Et ça c'est bien. Yo nde ndjema hakuu hakuu harumwa yentsi. Daishe ye Komori yahatru, ze sirikali zahatru, zo kazindo intervenir économiquement et financièrement, oharumwa ze secteur privé. Sha, si wana wandru matajiri, oharumwa yentsi ngwafanyo ze, wonesa utajiri wahao, hau wenshi, hau wana hao wenshi namna nyindrwadjina. Sha pvanu ngapvo zitso izo. Ye zitso izo nde mwana Mkomori, hau nde mndru Mkomori, udjona mndru pvwakao kadjaka harumwa katsi harumwa secteur ila, yetsi mndru he secteur ila, sha mndru he secteur public, ani wala fonctionnaire, hau fonctionnaire, pvwakao hanomewa ministre, hau fonctionnaire, pvwakao, ani, wende wamhundre ukaya ngena masazi ya nyumba, umhundre uka ngena, ani, harumwa ntsi ya kamili, hatsohula bavu ya kamili, ziunga na malaho, wende wamhundre uka owana hawatowa ngwasoma wa France, wala ngwasoma o Suisse, wala ngwasoma o Marekani, wende wamhundre ukaya ho hahe hula, ani, ho yaenshi, ndaye ne mdrumshe, ne nusu yaho wana pvoko kwatsi pvala, ani, kwatsi pvanu, kwatsi pvo ntsi dju, kwatsi Komori. Yapvo ngapvo wana hahe pvoko ngwa Komori sha ngwasomiya harumwa ze grande école, ani, hama nde ze privé, école nkuu privé za shikomori, wana ngwasomiya wa iho wanu watiti raha. Yapvo ngapvo wakutowa, wende pvondze wende wasome. Sha yapvo, ngapvo zatsa parce que ngudjoona uka heli walao, nguono wola ngulo tasi, nguno shaibo tasi, haono hali shahula pvo mtsana, haono hali shahula pvo masihu. Yeye ngwendo yalale kana uka hula hata. Kana uka hula hata. Yapvo kana uka hula hata. Na zila sho yalao, shila shahe na ola. Hende hakantsi ngulwa eche ye riba ila, harantsi wala ngondo yafe hula na ndza. Iyo nda ila namna pvokao ngandzao ila la justice sociale ikaye namna ya uka ridjo ambiwa wa Komori, mdru henda mwambiwa wa Komori, rehenda rambiwa wa Komori, ye namna yo harumwa ye midji yahatru, oharumwa ze bavu zahatru, harumwa ze bavu zahatru, oharumwa zisiwa zahatru, harumwa ye malaho yahatru, renda rambiwa wa Komori uka nge ladhimu pvwake ye égalité de chance. Nge ladhimu pvwake ye justice sociale. Nge ladhimu haina mwanadamu yatsuhundra mbahi, ne serait-ce que yatsuka mbahi, ani, nde mbahi ndru yatsuhula usiku yaihundre. Sha ngandzao, ye Mkomori yambilwa ze taratibu. Izo ngazidjoka udjadje, nyinyi mdjo mrambiye sur le terrain. E izo ngazidjoka ukantsi wadje. Est-ce que yapvo izo zitsudjua ça tombera du ciel, ukaya tsuka ngo mbinguni zidjivurize, hau izo ngaridjo hambiwa wa Komori ukana, kazina hangu ho mbinguni zidjivurize, sha ngazidjo hudja ha volonté politique. Iyo nde ya manquer wa Komori. Iyo nde ya manquer swafi wa Komori. Na ila volonté politique, yapvo iyo nde ridjo hambiwa wa Komori. Uka, iyo kena uka ngo mbinguni idjivurize. Non. Ngaridjo hambiwa wa Komori, uka iyo kena ngo mbinguni idjivurize, sha iyo ngedjo ka hudja ha volonté politique. Ho ye volonté politique indi, ndo uhantsi ze réforme za hupanga ntsi, rirende ntsi nyo-adilifu, rifanye, ritransforme ntsi, ani, ntsi ike productif. Apvo sa iyo, eka ritriya ye ntsi ndziani, he volonté politique, ritriye ntsi ndziani uka nge ladhimu rifanye ze réforme. Économique, rifanye ze réforme. Environnementale, rifanye ze réforme. Fiscale, rifanye ze réforme. Heze domaine zontsi pia, ri améliorer ye tourisme, ani ri améliorer ye agriculture, namna ya uka wake ila autosuffisance alimentaire wa harumwa yentsi. Na mtsuangalia izo ukaya, e autosuffisance alimentaire ntsutso ivumbua mbapvi kutsuhundra muhogo wa hunyiya. Komori, pvanu ka, ntsudjorudi ndedje yapvo, karidjazalwa djana, rizalwa hale namna ya uka riono ye Komori heli yaka wendji. Kedjaka Komori industrialisée. Non, karidjaka na Komori industrielle, sha rika na Komori, wakao haini mba hindru mndru yaka handza yale, hakahula. Haini mba hindru mndru yaka handza yale, hakahula. Riwaswili daraja ya ukaya mba hindru wapvaha ika huitro ho galini wandza huiwe ale ime, yapvo ngetsungo wola ho huzimu. Ye sirikali ngazifanyao randzi ntsu ila hata idjihundre leo. Izo pia ngandzao randise hwenda rezambu wa Komori hapvaha à travers ye pré-campagne électorale. Pourquoi ritsohurenga ye pré-campagne électorale randjiya bayi ngasi harumwa ye période pré-campagne électorale? Karitsu en bénéficier. Est-ce que ngarikontsi hata harumwa ze campagne électorale wakati yo rikentsi? Ridje rende rambiye wa Komori, ani ridje rende rawadjire magari. Rifanye ze congrès harumwa ze place za midji yahatru, hau zisiwa zahatru. Hau re place de la République, hula de l'indépendance, hula Moroni. Rende radufanya, ani, radufanya ze meeting nkuu heli ila, za mapesa na izo na izo, ridi ye sirikali, werenge magari ya sirikali, wenda ufanya ze kampanyi zahao. Ila tsi ndrongo ya ladhimu tsena. Si wa Komori ngebidi ridjuwe yapvo kaya ye kampanyi ya président Azali mathalani hau ye président uyo ka usutelewa ne pouvoir, kedjabidi warenge ze mali ze, ani ze mali zahe sirikali. Eka tsamba ze mali zahe sirikali, magari yalo présidence, hau magari yalo harumwa ze ministère, hau ze direction générale, hau pia haini mahala nivo konga mwandzao. Sha yaho izo tsi mali za mndru, izo mali zahe Komori. Na pvo izo, kazina ushinda zibaliye makandida udjoka ukapvo. Yapvo tsitso wamia wewe hawe sha bahari wewe nde ulo pouvoir. Urenge ze mali za sirikali, ani ze mali za sirikali, ye magari ya sirikali, hwandza upashiye, hau hwandza mnike wandru, wapashiye wadufanya ze kampanyi. Izo kazirendwa. Apvo ndo pvanu nakandza nambe. Nidje ukaya, oharumwa ye pré-campagne, ngebidi urindise hundjia, refanya ye pré-campagne. Na rirentsi ho occuper ze espace médiatique zinu. Ne ze espace public. Huzi occuper hudeya. Au hwamba ndrongo pvokao kazidja ladhimu. Hau husumu mwanadamu, mndru hama ndaye. Hau hundjia harumwa vie privée et familiale ya mndru. Na mimi tsodo zamba ka au-delà ya heyila personnalité publique ya mndru, sha ngapvo ila vie privée et familiale pvokao ngebidi uyirespectewe. Na rirentsi, horenga wakati, ba wakati udja, na rentsi horenga wakati, ritsodo hamba malapvizo, rihamba zatsu ladhimu, rihamba ndrongo pvwekao swafi kazidja ladhimu, na ndo hudeya, ndo hupvwasheo, ndo hukaza wandru ndrabo, ndo wandru ba ndrongo zatsu ladhimu. Yentsi ila, ye Komori ila, ila tsi ya mndru. Ila hatru. Ila tsi treya sha mndru. Shila tsi shiunga sha manyahwili sha mndru. Shila tsi shiunga sha waratha sha mndru. Ye maraisi wapviri pvala, hata idje honde président Azali. Ye mawaziri, eze gouvernement izo zidunga ne maraisi wao hata idje ihonde. Koya paro hamba uka nguremwe Komori mdai, uka ila yo yahahe, hau ila harithishiwa, sha ila manyahwili, ila patrimoine commun yahatru sisi wa Komori sontsi pia. Ngaridjo udjuwa hwamba izo riwonao ye maswilaha yentsi yahatru. Ngaridjo udjuwa hwamba izo pvwekao karitsuziona maswilaha no zitrilwa ndziani oharumwa entsi yahatru. Ngaridjo udjuwa hwamba ukaya ze ndrongo zinu zatrilwa ndziani zinu, Monsieur le Président, hutra ze ndrongo zinu ndziani, nizo ndezi, ani izo ndezi minyao entsi. Ngebidi rizamba. Wotsina ukari husumu mndru, Wetsina ukaripva mndru sheo, wetsina ukarideya. Pvanu lelo iwe ni sauka mndru ye opposition tsi ndeka mndru hende hapvuwa mndru magozi. Opposition ye jitraduise, hawu iyo tsi traduction ya huka mndru mwendza kufuru, ya huka yende ya lapize ye raisi uliyo, hawu yende ya pvuwe ye mndru mshe wahe raisi uliyo, hawu mndru namna pvokao, iyo tsi nde opposition, ye opposition ndo opposer ye politique, ya trilwa ndziani ne pouvoir. Irudi tsena en même temps proposer. Opposer ye politique, sha utsi opposer yeye. Wewe kudjamba uyenge mndru. Ki opposition karitsu tsaha riyenge mndru. Kedjamba mndru yayenge mndru. Yenga ye politique. Badi pvanu ngapvo. Pvanu riwona uka karitsu shinda raelewa ye namna pvokao ngazeno ngazendapvo. Président Azali nge yapvo randzi 2019. Hau narambe randzi 2016. Narambe randzi 2016. Narambe randzi 2016 hata tsasi ngasi 2022. Ikaubidi wake namna ya ukaye sirikali wakubali. Hau ya ukaye gouvernement ikubali. Uka pvanu ri échoué harumwa domaine zindji randzi 2016 hata idje hundra pvaha. Ikaubidi waone, wakubali uka pvanu ngarongoza Wakomori. Ikauladhimu wakubali wadjuwe uka no pvanu ngarumao ntsi kwa kangiyo na wanadamu wendza akili. Oui, kedjaka yo kambishi haye discours politique. Sha pvanu ngapvo mahalani pvokao mndru reconnaisse ukaya mu échoué. Domaine zindji pvokao mu échoué. Ani ye sirikali i échoué. Iyo iladhimu pvwadoka reconnaissance, wowo wadjoka domaine zindji oharumwa ye ntsi inu randzi 2016 rilo pvala hata idje honde lelo 2022, rendo ratsahe, hata idje honde lelo 2024, rendo ratsahe 2020, ridjoka nda ratsahe 2024, 2023, ridjoka nda ratsahe 2024, harumwa masindano ya voti, ri échoué haku haku. Na rentsi hayi inflation. Na rentsi ye inflation pvokao mimi tso ndo ndine yamba. Yo tsi inflation pvokao ngiyo endémique. Yo kedjazalishiha na Komori, ilo Komori randzi hale hata idje honde, ike isho ifedisha zalwa iho. Iyo hidi, ani, iyo inflation ya hadja ha ndrongoo zatsongesa ye inflation iyo. Iyo, nacho, waka crise sanitaire, waka hapva yo ngiyo. Ba ishe kedjabaliya ila forme ya karandzi ndo mwando, sha ya crise sanitaire iyo ngiyo, ifanya dégâts économiques yo zindji, ifanya dégâts financiers zindji, ifanya dégâts politiques zindji, idja tsena i ngarilwa ne guerre russo-ukrainienne. Yapvo, ye inflation iyo, lelo tsidjera karina uhadalwa, lelo mndru yadjambe ukaya, ani, inflation inu itsoka hudja, itsoka huzalwa pvanu, dja, non, non, kedjazalwa Komori. Embapvi iyo ngarikubali. Uka kedjazalwa Komori. Sha ye sirikali ifanyadje ya ukaya, wakazi wa Komori watsitso, ani watsitsoka ma victime haku, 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 ne inflation inu. Parce que pvo kiri pvwaka mesure zahe ye État ya hufanya namna ya ukaya wakazi, ani c'est-à-dire Wakomori, watsi subisse haku haku ila inflation. Mais le problème qu'il y a, rilo djibu rihundru ka kapvatsi zila mesure itso, ani zila mesure préventive. Ya hu alléger ze effets ndziro zahe ye, ani, des effets violents et très violents zahe ye inflation, ike Wakomori iwazi subisse. Ye État, ye sirikali, ils s'en foutent complètement de ça. Kwadja tia ze mesures izo. Bengi kale longa rishia ukaya, ngapvo mapesa atolwa, yani, kwa ma fournisseurs ili wa alléger ila, ani wa alléger la situation yahe ma consommateurs comoriens. Sha izo katsuona effet. Izo kwezi. Tsi nda izo bahi. Nanda za sa, na za sa. Et pourquoi wewe mwana Mkomori pvoka ngodji, udji engager en politique? Pourquoi izo ziutawao na we ngozidjuo utso uzamba izo, wenda wa profiter ye pré-campagne, wadji serve ne période pré-campagne. électorale. Wenda oharumwa midji, wenda wamba eze ndrongoo za puza izo. Sha udjiniko wakati, urengo wakati wahaho, hau wakati wahatru, bure reheya, relapviza wandru, hau reheya repa magozi, hau reheya ramba Azali nalawa. E hata pvaha yahisa e mandat, yahingula on, nake yapvo hata maudu yadjikondza. Na mziye bayo, ngamhadao wa Komori. Na mdjo harumwa ye midji ne zisiwa ne mabavu, mwambiye izo mfikiri politiquement, ye mfikiri mdje mfanye ye Komori maudu, eka mdjapvo. Na mdje harumwa pré-campagne mwende mwawambiye. Ye Azali ngufanyo, ye bilan ya Azali randzi 2016 hata lelo 2023. Ye bilan ya Azali ngiyo positif au ngiyo négatif. Na mwende mwambiye wa Komori ukaya pvanu eka président de la République hamba discours fulani, ha vanter ye bilan yahe ngiyo positif, c'est pas vrai. Mwaoni ye réalité. Pvo tsina uka mwende mwalapvize ye mndru mshe président. Pvo tsina uka ngamwendo mwalapvize, pvo tsina uka ngamwendo mwazingare mndru. Mdjo harumwa ye vie privée et familiale yahahe, sha ngamwendo mwambiye wa Komori ye ze kweli, izo ye bilan yahe sirikali inu randzi 2016 hata idje hondre 2023, renda 2024, sha na mtswa mdemba biyo ya 2016 udja 2023, mrudi, monise izo sisi riproposeo. Monene ze ndzazo ziremwa wa Komori. Monene violence ifanyiwa wa Komori. Monene ze viol zifanyiwa wanaziwana. Monene haini ndrongoo pvokao, monene agriculture pvokao, kapvatsi, ani, kapvatsi shahula shi, ani, kapvatsi mmeya walwao, harumwa she ipvandre sha ntsi, shime. Ye environnement, ngamwiyono dje? Iyo yontsi piya ndaila la destruction de l'environnement. Izo zontsi piya lelo utrombuda ya muhogo muhuzimu, eka uilindi he hata pvala isa ifu iwo lo huzimu ula, hau wale trindi. Ngo walo trindi. Tsena pvo lo uzaya, sha eka ulizaya, ngono le kwingwi la ndadjiza liza pvala uono kwingwi tuvu, hata lidje life. Izo zontsi piya, yo ndaila dérèglement climatique. La destruction de l'environnement. Iyo nde iminya wa izo. Nge wa Komori ngamfanya, pourquoi bo sirikali mwatsu paro fanya une loi sur l'environnement, sur la protection de l'environnement? Pourquoi? Yapvo izo piya wa Komori ngwandzo wambilwa. Yapvo izo piya wa Komori ngwandzo wambilwa. Apvo nge kwezi, wandru pvanu raka, bon, ridjitarde hakuwo harumwa ye pré-campagne, sha nge bidi urinjiya harumwa pré-campagne. Ra wandru walo, ra wao wadjiona uka ngwao prêt ya hwenda harumwa ze élections présidentielles 2024, ro watso udjiona prêt uka ngwadjo ka hwenda, sha nge bidi uye pré-campagne yo iwahusu. Yo iwahusu, tswenda wambe ye bilan ya randzi 2016 hata idje hwenda pvaha, wambe ne zirendehao randzi 2016 hata idje hwenda pvaha, wambe ne zitsiyo, ne zidiyo, yatso ladhimu zikaye, yendao, uprofite ye pré-campagne, bayo, uyo hamba pré-campagne, na yapvo, yoyo haki, rambe izo. Sha rilonisa na proposition. Wakati weka campagne idja, wakati ndo ridjo fanya meeting, rerenge magari, refanya ze tour, refanya djamo Bangweni, rendjiya harumwa ze grandes places, sur les grandes places publiques, undjiliye wandru. Iyo nde ya ladhimu riredjeyize, tsukandza rionise mbapvi lelo, harumwa upande uwo. Harumwa pré-campagne, uka nge bidi ridjitia dans le bain, randzi ndapvaha, parce que ibidi rizifanye. Kwezi watukufu, uwo ndo upande wahe pré-campagne, apvaha ngamdjiyo harumwa ye upande wahe mwananyasi, wahe opposition, wakao hakao sualiwa, oharumwa ze média, harumwa média, hau, oharumwa le suala ilo, ani, nde intervention yahe président de la République, yakao présenter ze vœux zahahe à la nation, devant le Parlement. Kauvante tsena, kaonesa ne bilan yahahe. Le suala lidjao upande uwo, uhusu upande uwo. E mwananyasi we uparwa zitumbi. Bukao mndru, bukao ye udjulihaniha. Mndru pvwekao harumishiha entsi. Mndru pvwekao mndru wa maarifa. Haonesa mfano harumwa le suala ilo, haonesa ho uvivu wahe intervention ya président, huka izo yakahamba c'est pas la réalité. Yo tsi ndaya yeshe, yo tsi zitumbiha yeshe. Rami, rawasaya, rawasaya, tsi zitumbiwa yeshe, sha ridjuwa ukaya ye discours ya président, il n'était qu'un discours politique. C'est tout. Sans plus. Yapvo, kapvatsi, ani kapvadja ka réalité wakao, ikao harumwa ye discours iyo, surtout par rapport ya haula e maesha yahe Mkomori. Ila rielewa. Sha ula uvivu. Sha, ndo pvanu tsodo onesa ze faraka za kisiasa ndasina ye sirikali, ndasina ye opposition. E mwanama Zitumbi, mwananyasi Zitumbi, hakawonesa mfano randzi habuwa parenthèse. Hakafanya ya illustre ndrongoo uhusu le suala ilo, yambe ukaya epvanu ngodjoka harumwa wanadamu, harumwa wanadamu, mafunvu djana ya wanadamu. Harumwa mafunvu djana bahi, pvanu yo udjo ukiri, haonesa ka yo udjo ukiri huwono mwanadamu, ngena ngozi ya mwanadamu, ngena matso, ngena hitswa, hapva koti, ngurongoo, na hana tsena ngohono mwanadamu. Umno kaza kofia hazi na izo na izo, na pvala ula tsi mwanadamu. Shila inyama. Haonesa ukaya ye harumwa mafunvu mengo shenda harumwa djana yaho wa Komori kwatsina ubinadamu. Mzambo. Harumwa mafunvu mengo shenda harumwa djana. Mafunvu mengo shenda harumwa djana. Inu ramba 90%. Bahi 90% yaho wa Komori, randzi Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, kwatsi wotsi wanadamu. Yapvo ye 10% ndo wanadamu. Sha 90% wotsi wanadamu. Kwezi, watukufu, wajamalifu wa Komori. Si ya Rabbi umma sitsodo amba kana ritiye mastehi harumwa entsi yahatru. Handani, harumwa ye siasa, haini pvwekao wewe, bo mndru wa siasa ngono kando aula ya ukautiya harumwa entsi yahaho, ngandzo utsahe Mkomori umstehi randzi, hauka ula ndo udjo kaumfanyia, hau ula ndo udjo kaumwambia yaishiye. Sha eka humtsozo adabu, humpvwasheo, humrende hindru tsi hindru. Sha pvanu ye problème inu ndo ukaya, ani, wo wandru wa siasa randzi ntsu ila udja uhondra lelo, wanu ngwarenga we mazoea ya uka pvanu lelo Mkomori nge djadjana, ya uka mndru ngutsodjudjuwa udo mpvuwa dja uheli inu, yambe ka bo fulani, hau mndru yapashe gari elila zama za hale, mndru yende yase mdji ya ulahuwe, hau mndru yende yase bavu ya ilahuwe ba, iyo kazitsi wananyasi wanu nwado elewa uka izo kazitsi. E Komori ya djana tsi nde Komori ya leo. E Komori ya djana ngiyo na wana wandru wadjina. Wana wandru wadjina wasoma. Wana wandru wadjina walo na akili. Wana wandru wadjina wastehi wo wazaa. Yapvo eka djana mbaba hangu, hau mbaba, hau mdjomba hangu, haka uparisa ministre fulani, yepvira wo mdjini, yela huwa wo mdji. Ba kwadja mvoti ya hau ila huwa mdji, ba kwadja pveya, izo na izo, sha pvo ngwadjo udaza ba ula mfaumi hapviri, no izo lelo ye mwana Mkomori kana ukubali izo. Mwana Mkomori ngwandzo mbaba hahe yastehilwa. Ngwandzo mdzadze hahe yastehilwa. Ngwandzo mdjomba hahe yastehilwa. Ngwandzo yeye personnellement yastehilwa. Pourquoi pas? Ngutsaho yastehilwa. Wananyasi wanu warenge wo mlehale wa siasa ya mafitsi yahe ntsu ila, ngwandzo waribeliye, wabeli wa Komori lelo. Lelo ngandza mndru yakena ndrongoo. Pvanu hurongowa ndro tsi ndo ukaya ni mndru ngena djidjema mndru. Hurongowa ndro ndo hupeze ze moza, ani ndo husurveiller ze mo mndru yazambao. Hurongowa ndro ndo mndru djo kaya ngamwandzo haini ye discours yahangu inu ni éviter dérapage verbal. Ani idjo uheurter sensibilité ya mndru fulani, hau mndru fulani. Sha nda nindjiye oharumwa ye siasa, nireme ndrongoo za kisiasa fulani, pvoka, ukatsi tsuya, ukatsi mwafaka, ukatsi ndjema na entsi sha, ngebidiu nizambe. Pvwatsina uka uzingara personnalité ya mndru, hau hwamba zidjo utsongesa, zipve yentsi, oyentsi uizingare, wiyo, ani, yentsi kamili, uizingare, uilahuwe ya namna iyo. Watukufu, mimi Mbadjini, sha mimi Mkomoro. Nazalwa oharumwa le siwa la Ngazidja. Oharumwa ye Mbadjini yangu wongwe na nyuma ngama. Ne mwana mauwo, woyi hapvuha ho hatru. Woyi mwana ma pvokao hapvuha ye bavu yahangu. Woyi mwana ma pvokao oharumwa ye Mbadjini yahatru, wona ye she ipvandre sha ntsi, wona wo uhu wa ipvandre sha ntsi, wona wo uhu wa wandru, wona wo uhu wa hizo ndrongoo, wona wo uhu wa hizo. Ama si hudjulana, haku mwana Mbadjini udjuwa mwana Mbadjini hama ndaye. Na apvo ngodjo hangu harandzi Pidjani la Domba na Ungoni ya Domba hata wende Makorani ya Nguongwe na Ntsini wa Shongo ya Nguongwe, na apvo iyo ntsi ya kamili hau ilo siwa la kamili, sha si hudjulana. Randzi Pidjani, Ungoni ya Domba, udja Ntsini mwa Shongo na Makorani ya Nguongwe, iyo nde Mbadjini kamili si hudjulana. Si hudjulana. Baina harumwa ntsi, ngaridjuwa uka harumwa ntsi, haina ntsi itsoheya ne spécificité yahayo. Haina bavu liheya ne spécificité yahayo. Haina mdji uheya ne spécificité yahayo. Haina mraya uheya ne spécificité yahayo. Haina daho liheya ne spécificité yahayo. Haina mndru ho dahoni hula haheya ne spécificité yahayo. Bahe katsambe mwana mawe mi humdjuwa, yapvo mi hudjuwa niho yanguha, ho mdjini yazaliwa. No mdjini yazaliwa, iyo mengoni mwe midji ya tarehi, oharumwa entsi yahatru. Oharumwa Ingongwe yahatru. Oharumwa Nyumangama yahatru. Iyo midji pvokao mimi ngamdjuwa hukaya hata ngamina wana, wana ma pvokao wo promotion. Nana, ngamina we matoto wahangu, hauka uwo mdji pvokao, mi hudjuwa wandru, wo hundjuwa. Uwo mdji pvokao, randzi nazalwa hata idje uhendre, e hapvasa nizambao zinu. Randzi nazalwa hata ndje nihundre, hapvasa nizambao zinu, ndjaparo ishiya uka ngapvo nankuni ya hafa, ya vundziha ho mdjini iho. Kudjaparo ishiya uka ngapvo nankuni ya hafa vundziha ho mdjini iho. Ani yapvo ndo uka uwo mdji pvokao kuna huishiya, wambwa ka watsaha mdji bavuni mwao, jirani mwahao, wautsaha hila. Kuna huishiya mbwa mndru mo mdjini iho, mwana mo mdjini iho, mndru mo mdjini iho. Hende hatsaha, hatsongo baya, harumwa mdji wa mbali, wo mdji pvokao, wowo ye spécificité yahao, yo exceptionnel, yo exceptionnel, oharumwa ibavu yahatru. Apvo ngamdjuwo mdji wo ndrondrondro. Sha ketsina bidi ya uka nizambe. Sha haina udjuwa ye mwanama, hau mwananyasi Zitumbi, yapvo ngudjuwo mdji uwo. Wo mdji mashuhuru. Wo mdji wa mila. Wo mdji pvokao mengoni mwe midji ya tarehi yahe ntsi yahatru. Wo mdji pvokao mengoni mwe midji ya tarehi yahe Nguongwe. Wo mdji pvokao mengoni mwe midji ya tarehi wahe Nyumangama. Wo mdji mtukufu. Mi tsitabiha, pvo yaka mndru yapvoha omdji iho, omdji uwo, tsibahi mwana wa maarifa. Mwana wa maarifa. Yazalwa ho mdjini iho, yalelesha ho mdjini iho. Yambe ndrongo zatsu ladhimu yasihe 90% des Comoriens yawarende zinyama. Zintabisha. Pvanu lelo ntsi pvanu uka ndjeni déshabiller Jacques pour habiller Paul. Mimi ntsidjo, wala ntsi uka ntsudja, mimi ntsuka pvanu, ndjedja pvanu ukaya ni, lelo ndje nambe ukaya we mdjomba ngama, we mngu ongo, wende mwana makadja ladhimu, nambe, non, non, non. Yezidjo hukaya. Problème ya hentsi hauzi pwe yentsi sheo hauzi zizingare ula uhususia ne sheo sha hentsi yahatru ho ujimlifu wahayo, randzi Ndzuwani Mwali Ngazidja, kamu mdjini razaliwa, ndami nawe rizaliwa mdji mdzima hata, ngamdjo dja ni udénoncer pvanu nambe ukaya, hwamba ndrongo zatsu ladhimu, bo parihane mahakama. Sha, ndjadja nambe pvanu ye mwananyasi, zitumbi ya hukumlwa. Mimi tsi nde justice. Sha ngamwandzo ndje nambe uka ye siasa ndiyo, yo nde siasa yahawo. Na pvo mwandzo niwonese uka e Mbadjini yahatru, lelo yapvo ngamdjo amba e Mbadjini yahatru pvanu, sina ndrongo pvo kao si sina solidarité entre nous. O Mbadjini wahatru sina solidarité iyo. Ba ishe ngapvo mahalani pvo kao ye solidarité iyo kayina, sha d'un côté, mi hunika e Mbadjini haki, pvahanu pvo kao ngaridjo hundra ka ye solidarité iyo kayitsi. Parce que pvanu ngapvo eka sisi, hwamba ukasi wa Mbadjini, si karumu raisi. Pvanu ngamdjo ambe sha tsonga, pvwaritso uruma raisi. Pvanu ngapvo ndrongo mbili. Sitsi hamba nde ze ntsi zindrwadjina pvo kao, wo hundra uka ngapvo ntsi zindrwadjina, hau bavu zindrwadjina pvo kao hwandza ye mwana wa hau haku haku, ba ishe, yo wandru wala, ngwaona parti fulani, pvo kao ye parti yo, ngwaona candidat ulo, yangu ha bavu fulani, hau isiwa fulani, ngwadjo uhiyari warentsi ye candidat wa parti hao, no wadunge mwana. Yo tsi nde Mbadjini, Mbadjini si karina heli. Yo nde mana pvo kao si karina président. Randzi ntsu ila hata leo. Na sisi nde ridungu hweze ma président. Yo nde mana ko si karina président randzi ntsu ila hata leo, si karidjo amba ka woyi Abudu hau Mmadi, woyi Mfumbuni, woyi Mdembeni, woyi Mwifundihe, woyi, non. Eka ka Mfumbuni hata hau ka Mdembeni hata hau ka Mwifundihe hata, eka ntsi siasa ndzima ndami nawe, no ngapvo, Mdomoni Anjouan hau Mashiwa, Mwali, pvo kao si siasa ndzima amdjo fanya siasa yahahe, wola Mnyomashiwa. Yo nde heli yahatru si Mbadjini. Yo tsi nde heli ya ntsi zindrwadjina. Yapvo mwandzo nimonese uka ye mwanama woyi. Tsi uka lelo mdjo kaudja nambe ukaya mtsu mwamba, ba yeye, Mngongwe. Ya Mbadjini, na pvuha, na zalihana. Ngamdjo nimwambe parce que izo tsi ndrongo za husu, yo tsi twabia ya husu ya Mbadjini. Iyo tsi twabia ya husu ye Ngongwe. Iyo tsi twabia ya husu ye Nyumangano. Iyo tsi twabia ya husu o mdji mtukufu uwo, na ba ntsu uvumbua sha wo mdji mtukufu, wo mdji wa tarehi, wo mdji wendza wanazioni, wo mdji wa mila, wo mdji wa haina twabia ndjema uzitsahao, ngodjo zundra wo mdji liyo. Yapvo, e mwana Mazitumbi, ze ndrongo izo kazidja mdjisa. Ko mahalani ya pvwayo. Apvo nge izo kwezi, ndo pvanu rakandza ridje rionese, sha ngapvo ya pvili, pvala ndja pvumbo ya pvili. Isiko utsonge Mbadjini wo kwakana u président. Siwambeya, sivumbue ndzima ukaya il faut, wo uwade wa izo ntsi zindrwadjina. Sha si karidjo kana uwade uwo. Sha ngapvo eza saya, yala makandida wa Mbadjini wao, eka ngapvo makandida 10 pvo kao ngwendo aux élections présidentielles, ngodjo hundra, oharumwa 10 yala, pvale Mbadjini ngwaona wanane. Namnambe heli mtsaho Mbadjini wa rume uraisi. Hapvo wanane wala, harumwa makandida 10 wa Mbadjini, randzi Ndzuwani Mwali Ngazidja, bahi pvo ngasina makandida 10, hapvo wanane wao wa Mbadjini. Waili ngwadjo utsaho kaya, ola pvuha, Ndzuwani hau ola pvuha Mwali, ola pvuha Mbeni hau ola pvuha, sha yapvo wanane wa Mbadjini. Hapvo randzi nde ntsu ila hata idje honde lelo. Na pvanu eka ngapvo pvahanu pvo kao ngapvo wandru wendza akili wendji, wandru kwashindi avancer haku haku. Parce que pvo kapvwana hiérarchie. Pvo kapvwana hiérarchie. Yapvo ndo ukaya, mi na akili, wola na akili, wola na akili, izo wapanga, apvo pvangu mimi tsipanga zindrwadjina mwono ka izo nde zilo maswilaha. Iyo nde namna pvo kao ye Mbadjini, si sina problème. Sha, eka ngapvo ila point fort, ila point faible pvo kwandru, ngwambo ka iyo point faible, mi ngamwono ka iyo point fort. Endayi, ndo ukaka ula sectarisme, si karina we Mbadjini. La preuve en est, tsidja ngamdénoncer mwananyasi Mbadjini, Yapvo harumwa inguo ngwe, ne nyuma ngama, yapvo harumwa mdji mtukufu. Pvoka wa mdjo subuti nambe uka wo mdji pvoka wo aristocratique. Ika redjo andza rangaliye ye tarehi wo mdji pvoka wo aristocratique. Kadjali adhimu mndru yapvo harumwa wo mdji mtukufu wo yadje yambe ndrongoo hama ndizo, yambe harumwa funvu 91 wo Wakomori wo zinyama. Kazidja uladhimu. Apvo nge apvo tsikandza nimwambiyeni yapvo, bo Wakomori. Ukaya iyo nde heli yahe siasa, yahe opposition, iyo nde heli yahe siasa, yahe pouvoir. Pvanu leo, eka wandru wahe pouvoir wadja ngwaheyao harumwa ze réseaux sociaux zinu, ze média. Izo ndizo nazamba juzi, hukaya pvanu, izo motro fulani mwanashe watru, haubani hatru, hauzuki watru, on sait jamais. Yadjo udja harumwa ze média zinu, yadje yambe, yapvuwe. Yalaze na washe wayi. Yandjiye nguoni mwa wandru. Na Wakomori weishiya, na Wakomori wewona. Ika wala wandru pvoka ngwa défendre ye sirikali, hau ngwa défendre ye yezi, badi ye Mkomori ngutsodjo ona hukaya, izo mnyinyi nde mwawaruma bo ministre fulani, bo président de la République. Mfano, ngamtsungo djo onesa ukaya badi juzi mwono kwezi watukufu. Mwanashe watru, haubani hatru, pvoka we udjitekeleza. Tsena mimi ngamumiko, ngamumstehi, ngamumbwesheo shahaya, basi si wandru wa opwa sheo. Sha tsi korizi ukaya zila juzi wahamba wambiya ye président de la République. Ha niaba yaho ushababi pvokao ngwa, wo ye président de la République, ngwa soutenir yezi, yahe raisi wahe daula, wende wamwambiye ukaya yasise, hau ya limoger maministri, wadungo huru hana ndrongoo za secret zahe gouvernement. Hauna ma directeurs généraux pvoko ngwaruhao ne secret zahe gouvernement. Apvala déjà ani ngiyo hama husisi ila fonction de président de la République, ila fonction yahe président de la République. Uka président de la République yende mwinyi ze, yapvo yetsi mndru uka yadje yambilwa, uka sisa djau ba uwo kartsu amini. Ndawe bo ndo, badi wo nde chef de l'État. Wo nde chef de l'État. Ngena ye décision zahe yadjo urenga. Ngapvo izo yatsodjo ka hurenga yadjo ka hwandza. Ngapvo izo yadjo urenga baishe katsuzandza sha yadjo urenga ha hudunga sharia. Ze institutions zahatru. Ngapvo izo yadjo urenga no, ani, yatsodjo ka hwandza. Sha ngudungo wandru fulani, ani ngudungo trengwe fulani. Yapvo le trengwe fulani yapvo lelo nde opposition. Pvanu ye raisi wahe daula ye ka sous pression yahe opposition. Wetsi nde yaladhimu wamwambiye ndrongoo hama ndizila. Ye opposition ndo waladhimu wamtriye harumwa pression. Ukaya ye gouvernement yaho ngwaruhao na fuite yaheze secret, kwatsina ila déontologie yahe gouvernement. Kwatsina ila déontologie gouvernementale. Sha ngwaruhao ne zila secret zahe gouvernement, waruha nizo. Yo ye opposition nde yawaladhimu wa mettre sous pression. Uka iladhimu ulimoger wandru wao. Oui, yo haki yahe opposition parce que yo nde ntsi yahatru. Nasi ngarandzo gouvernance, ngapvandzo présidence idjo uka digne de ce nom. Yapvo kedja ladhimu wandru wa ndrabo wakentsi yapvo wadjo amba ndrongoo za ndrabo. Sha wetsi nde waladhimu mwambiye. Yo nda zila nahamba ka wotsi président Mumtsudje, wala wotsi président Mhambu, wala wotsi président, ani, wotsi président wa CRC, wo président wahe Komori pia. Donc, mimi ngamdjo amba ndrongoo ndzima. Mwanama Zitumbi, mi tsi mdji, kaye humdjuwa, au mi humdjuwa, sha mi humdjuwa kaya woye mwanama. Ye mwananyasi si wa Komori sontsi pia, mimi ye mwanama haukaribu ha mahala ni mdji. Mimi ngamharao mwanama Zitumbi ukaya 90% yaho wa Komori wo zinyama. Non. Wotsi zinyama. Sha ngapvo ndjo kubali. 80% yaho wa Komori wona hindru shambwao, wona hindru shambwao naïveté. Eyidjao ne naïveté hindri. Ndrongoo mbili. Nikubali u, Ntowe wo unyama waho wa Komori, ba Komori tsi zinyama. Komori wandru waungwana. Komori wanadamu. Komori wandru watukufu. Komori wandru wekao. Ani, ngapvo fierté hususwani mndru hama ndami, hau mndru hama fulani, yeka djihundru na ila comorianité yahahe, ba sina fierté pvokao yo énorme. Mndru Komori. E Komori, c'est ça les Comores. Sha Komori tsi nyama. Komori tsi nyama. Hata, hata, hata. Hata. Sha Komori na ndrongo ndzima. Pvokao yo, Mkomori yana ndrongo mbili. Pvokao yo handzo mzingamanya, hau yo handzo hunka wandru ndrongo, hunka wandru mazoweya, wa marche hama nde namna iyo. Hama nde namna iyo wahamba iyo, wasubuti wazingara iyo, wa Komori wamba 90% yaho wa Komori wo zinyama. Ena na izo washinda waparisa hindri, nda izo ndjo kahandza nambe apvaha, ukaya yo nde problème yaho wa Komori. À la place ya zinyama la, Komori nation pvokao yo ndjema hana ze nation zontsi pia. Komori nation ya kibinadamu hana ze nation pvokao za kibinadamu zilo harumwa e dunia. Komori wona uhususiya na histoire yahao, pvokao yo spécifique. Ngamdjo hambia bo mwanama, ngodjuo hunu Farantsa rilio, mimi ngami Farantsa, ngamdjo kaya ngapvo wanama walo Sénégal, ngamdjo kaya ngapvo wanama walo Tunisie, ngamdjo kaya wanama walo Bushini, ngamdjo, hayini pvahanu Mkomori yalio. Bahi eka hwende wone communauté comorienne, hayini pvahanu, wo wona uka ngapvo spécificité ya kweli ngo uka ngono wo Komori wa kweli. Hauka wona ndrongo pvokao zo kinyume na wala zila communauté zindrwadji na Kongo pvala. Mais en bien, tsi nde uharumwa ye upande wewe wa wamba mwanama Zitubi. Ye problème yaho wa Komori, wana ndrongo mbili. Yatsongeza, yahunika, iyo nde zatsongeza, wahundra ndzia iyo urende wa Komori zinyama à 90%. Mkomori yena naïveté. Iyo yangu enda hubi e naïveté. Montsi. Mkomori yena hindru shambwao flegme. Izo pvo izo mbili, Mkomori yenizo. Naïveté, e Mkomori yeye, hwandzo kubali haku izo yambilwa. Ye mana yakubali izo yambilwa hindri, na pvuka yeye, peuple pvokao doux, inu peuple, ani c'est un peuple doux, pvokao, ani yena douceur pvokao, ye kapvendze hila, ye mndru mwaminifu haku, haku, haukaya, ye titre pvokao yahe kidini pvokao si ngasi nayo, ngasi hadjuha na wala pvokao watrende hale, hufanya dini, hauka sisi ri amini. Ritsodunga wo uaminifu wa hata ridje riwaswili Mnyezi Mungu. Apvo nge izo udjo udja wabeka hudja hwambia, humwambia ndrabo ye Mkomori. Kudjo huamini, eka hwende humwamba ndrabo, eka hwende humwamisa ze ndrabo. Pvaho izo zaho na Mungu. Yo nde ndrongo yahe Mkomori. Nde naïveté iyo. Yo hwandzo kubali haku izo wamwambia. Ngamdjo dja pvanu, ngamdjo dja ni utinie uturandzi pvanu udo, ani ya hwenda Mwali, hata hwenda Ndzuwani, yangu ye Ngazidja hwenda Ndzuwani. Ngudjo kubali. Ne hidja yapvo ngamdjo ka udo, ngaridjo ka udo ni, ani, hata madjoma ngaridjo uta mwenje, udo nishiye madjoma. Ngudjo kubali. Ye mana yadjo kubali hindri ndapvo ka c'est un peuple doux. Ani pvokao peuple yena douceur, ani peuple pvokao ye kaishindi hila, yena spécificité mbali pvokao zo kinyume ne ze spécificité za izo communauté zindrwadjina. Ze communauté za kibinadamu zindrwadjina. Yo ndo pvahanu pvokao ihunika, Urelefu uwo, ufikiri uka ye Komori wo zinyama, no, ye Komori tsi zinyama. Ye Komori yena iyo yambwao naïveté. Iyo ndiyo nandzo nambiyo wa Komori ukana mkeradhi hapvaha, ye naïveté inu, ndjabo, pvapvanu, habitude inu, seconde nature. Sha, ndamkeradhi bo wa Komori hapvaha mtsido kama naïf. Mtsitsodja mwambwa ndrongo hapvaha mkubali, na mninkiwa uhakikifu wa hizo ndrongo zila hapvaha. Ngarendo 2024, ngamwendo harumwa voti. Ngarendao harumwa voti, ngaridjo kana mwose, ngaridjo kana mwose ntsi piya eka Mngu apvendze. Mtsikubali tsena mdje mhunikiwa, ani mtsikubali kwezi watukufu, wa Komori watukufu. Hayini pvahanu mliyo, mtsikubali tsena mdje mtrilwa harumwa piège ya saya, hana iyo pvokao ngamdjihundra wapvaha. Na mwangaliye ye réalité, mwone ye maswilaha yahe ntsi yahanyu. Nyinyi ndo majuge. Nyinyi ndo majuge ya premier et dernier ressort. Nyinyi ndo majuge yahe mapolitiki yanu. Na mwa namsanctionne sévèrement, namsanctionne mapolitiki wanu sévèrement. Ila naïveté yahanyu kwezi watukufu, ani ndaula mwamini haku, ukubali izo mwambilwao haku, haula undrazini wahanyu, haula, haila douceur yahanyu, haila spécificité ya kibinadamu, ya kihudjisa, ya kifuraha, mwakao mwaniyo wandru wa, tsi bahi nde communauté yahatru wa, ya kikomori wa, ani, ngwa profité u ize valeur, hauka c'est une valeur, ngwa profité u ye valeur qui est la vôtre. Wadje wadumuhadani, wasa wedunga wedja wemlapvizani, wamba nganyi zinyama à 90%. Uwo mwanama, wokao hangu harumwa ye bavu yahangu. Mimi nazaliwa. Uparwa zitumbi, wokao ye dhwamana oharumwa ye opposition. Hadjambe namna iyo. Komori ikedja kitsuhandza idubalwe namna iyo. Wo ndo upande wahe ye naïveté. Apva ngaridjo harumwa ye flegme. Iyo toujours ngetsukubalie mkomori, yetsongesa mndru wekao yetsi, il n'est pas de bonne foi, yadje qualifier ye Komori, iyo wekao kayitsi, ani katsi oharumwa ye Komori iyo, ketsi harumwa ye daraja iyo, nda ila flegme. Mkomori udaza haku. Mkomori udjo udaza haku. Pvao wandru wa profiter de son flegme. Wa profiter, wandru wa profiter na ula mdazo hahe. Na ila tranquillité yahahe. Na ila spécificité yahahe. Pvanu ye spécificité. Ah, ye spécificité yahe zo, bo, ya ukaya, ripvwa harumwa océan Indien hau, ndo si wandru wa zisiwa. Non, pvanu ye zisiwa, tsi nde namna iyo. Sha hakika, ye Komori iyo na comportement yahatru pvokao, spécificité yahatru pvokao, narudo shukuriya Mwenyezi Mungu. Sisi nda spécificité, nyi ndo wadjina valeur pvokao uzo ndjema haku haku. Y compris, ye flegme ni ivumbuwao iyo. Wotsodjuwa wona mndru harende mno mndru nayi bo, iso zahe na Mungu, mndru adasa. Ado mwangaliya. Ola djapvwa mndru magozi, iso zahe na Mungu, mndru adaza, mndru ado mwangaliya. Iyo nda ila flegme yahe mkomori. Pvao wala ngwa profiter wo ye valeur iyo na yo valeur. Wehidja, weya harongowa ye mkomori nayi, ani ye walamba, waonde ndasi, ce sont les nôtres. Wedja wa profiter izo werenda wa ila communauté hawo, wo warenda zinyama ye namna iyo. Na apvo tsi ukaya ani ize valeur izo zo mbili, iyo kaitsu djitraduise par ignorance. Non. Yo kaitsu djitraduise par ignorance. Yapvo, mkomori hudjuwa ndo, ye hudjuwa. She hwandza ndo hangaliya. Yena ila flegme ila. Hakandza daza, kontsi nguhangaliya djahwali. Sha nge na ila naïveté. Kwezi watukufu wa Komoro, narizie, wandru wanu wadje wadorambia izo wafikiriwo. Mo midjini hanyu, harumwa ezisiwa zahanyu, harumwa eze bavu zahanyu, haini mndru wa siasa nadje ambe izo yafikiriwo. Ba wandru wa siasa wanu, wanu pia wanu wandru wa ndrabo. Wanu wandru wa ndrabo. Randzi nde sirikali ya Président Azali, le président de la République, ye sirikali yahe iyo, ye ne gouvernement yahe iyo, izo gouvernement za ndrabo. Eka tsamba gouvernement za ndrabo, ndjamba kakazitsi ya wao kwa kindja zamba. Sha ndra gouvernement za ndrabo, zitso ufanya ye rôle yahayo ya ladhimu ifanye. Yo gouvernement, oui. Nanda ngarikubali yo raisi wahe daula, nanda ngarikubali yo gouvernement yahe. Sha yo ya ndrabo hauka ketsu fanya izo ya ladhimu, ketsu fanya izo ya ladhimu yifanye oharumwa owakazi wa Komoro. Yo ya ndrabo. Yapvo iyo, ngandzao, Wakomori wadjuwe wambilwa, ukana. Na mweshelendo, ba ngarendo harumwa rendez-vous tsiyo, ne rendez-vous iyo, mtsidji piège. Bayi mngazidja amba ko pvanu mndru yafunga mna mbeya hafa mndru kamfungu tsena. Nge ladhimu rende ho mabangweni, rende harumwa ezisiwa, rende harumwa emiraya, rende harumwa emidji, rende razambe. Yapvo ngapvo zasaya, uka leo, ye opposition pvao, iyo, izo siasa za ndrabo, siasa pvoka wowo kwatsina mba ndrongo pvoka ngwa proposer ye Mkomori, itso ndo ka Azali djuha ni kentsi. Komori, Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu narihafadhwi. Entsi ngandzo iombwa dua, kwezi. Entsi ngandzo iombwa dua, parce que entsi ngi harumwa problème, kaitsina mndru wakao nguisikiniwa. Entsi ngamwona wahelo wakazi waenshi, ngamwona wahelize ndrongo zilio wandru ngwafuhandza mabwade, viol za wana watiti, hata mwanamme, hata wanaume na wanawashe, violence conjugale, insécurité dans les villages, conflit intervillageois, izo zontsi pia, wandru ngwafao mwa midjini, ha mpira, izo zontsi pia, iyo faille yahe gouvernement, iyo faille yahe gouvernement. Namdje izo mwambiyo wa Komori ukaya ye Komori yahanyu ngedjo uzidi hwangamia eka mrudi rireconduise wandru wanu tsena. Mrentsi ho tsodo kantsi mwelatsa wakati ra mwedja fanya mba ndrongo, mwedja ambia wandru mba ndrongo. Ngamlatsa wakati harumwa ze kampanyi za ndrabo zinu, harumwa ze mitingi, harumwa ze midiridji, ne ze nyada, ne ze sambe mngozi re mafarantsa zinu, ngamlatsa wakati na mwende, narende sur le terrain, narende rambiye wa Komori sur le terrain. Ezili wa ladhimu hindri, eza ladhimu wa Komori riwambiye hindri. Parce que Komori tsi nda, wo tsi zinyama hama ndizo ye mwanama Zitumbi wahe opposition yahamba. Mndru wa siasa kambe namna iyo. Mndru wa siasa ye upvima ye makalima, ye umesurer ye makalima, ye usurveiller ye makalima. Il fait attention à ce qu'il dit. Il dit pas n'importe quoi. Hwamba n'importe quoi mwananyasi. Pvanu enge iko mahala ni undru adjina pvwekao wowo. Ndazila nahamba kao wandru wendza flegme. Sha itso ka uladhimu wiyo ye parti, pvokao ngawe, wahutowe, oharumwa ye parti iyo. Sha ibidi ala hakika udje utsahe samaha iyo, baishe ngapvo wandru pvokao, idjo kiri uka pvo wandru kwadjazi dhukuru, uka hazamba. Idjo kiri uka wandru kwadjazi dhukuru, parce que rizo ya hwambilwa. Et ça, c'est pas bon. Iladhimu mwananyasi wo yadje yatsahe samaha oharumwa ze réseaux sociaux zinu. Opvahanu yaka hwamba, yaridi yatsahe samaha, na fanya ye geste. Mais c'est, bon, pour une, franchement, pour la première fois, fanya ye geste, mnyi wandru ma politique, mfanye geste kwa ngamstehi uye Mkomori. Mfanye mbapvi iyo. C'est aussi simple que ça. Na fanye mbapvi iyo, uheye, uhe namna waka ani, namna waka usualiwa, udje utsahe samaha, usoni mwa Komori, Wandzuwani, Mwali, Ngazidja, wambe ukaya tsi déraper verbalement. Zila tsi ndizo ya ladhimu nambe. Ladhimu nambe namna fulani hata ile fulani. Pour une seule fois, watsopariha na mndru wa siasa yaonese uka ngustehi wa Komori. Yapvo ndo pvahanu pvo kauri kandza riwonese usiku wa leo. Tswandza rike wale haku haku, ulerika, ngaritsaho ze samaha zahatru. Sha, amrudi ndedji yapvo, opposition, narindjie harumwa pré-campagne. Na mrentsi horenga wana média, bo opposition. Pvanu ngasina ye graine. Nous avons les graines à moudre. Pvanu ngapvo ye graine ya uka ritrafunye. On a en face le gouvernement Azali. Donc, pourquoi ripuziziwa una za hwamba na za ufanya? Na si ngasina un gouvernement aux abonnés absents. Hana hurenga ndrongo za mafitsi, re mangoma, ramba, wala, yamba kampaka de tournante. Ye, qu'est-ce que tu me racontes ? Mais qu'est-ce que tu racontes ? Izo tsi ndizo Mkomori yandzao. Mwambe zindru adjina, pvanu izo ye Mkomori yandzao. Kwezi mtukufu, watukufu, na mwambe ndrongo zindru adjina. Na mrentsi wana média mdungo pare ma africain. Mwedja mwewambia uka mna mwambe ukaya karitsutsaha ye, ani ngamremao Azali yatsike président wahe Union Africaine, c'est pas Azali qui va être président de l'Union Africaine. C'est l'État comorien, c'est le tour des Comoriens. C'est l'État comorien qui va être président de l'Union Africaine. C'est ça. Na kuna paro ishamba que la présidence Azali de l'Union Africaine, harumwa ye scène internationale, wotsodjia la présidence comorienne en Union Africaine. Na mtentsi opposition, hodo parao wana média, hodo renga wana média wahanyu wao, mmeparao wananyasi ma Africains. Hama ndi mwanamshe Ivoirienne wola. Ola activiste wola mwanamshe Ivoirienne wola. Hama ndi maître wola, waheye président wahe panafricanisme wa République Démocratique du Congo. Hama wasaya tsena, mwapara oharumwa wana média wahanyu wao. Hamba tsi. Mdje mwapare mdo hamba ukaya na mremeye, na mrongowe mremeye ani o présidence wa Azali harumwa Union Africaine. Ye ndo pvia uvoti Azali harumwa Union Africaine. Ye ndo pvia uvoti Azali harumwa Union Africaine. Inu nde ntsi nde turu yahe Komori, yahe État comorien. Ye turu yahe État comorien nde yendao, ani, pvoka, ani, kapvwana mndru pvokao, kapvwana mndru individuel pvokao yehuka président harumwa organisation internationale yundjiliyao ze État, hama nde Union Africaine, hau hama nde Union Européenne. Yo État nde iko usababishiwa ne présidence iyo. La présidence française en Union européenne, la présidence suédoise, hapvasa rizambao, la présidence suédoise en Union européenne, la présidence comorienne en Union africaine, c'est tout. Sha kuna wisha Azali yavumbulwa. Bon, je dois amba kwa wonde raisi Mkomori, sha yo nde État comorien nde ndo yake président wahe Union africaine. Na mrentsi banga, pvanu zize ndrongoo swafi, eka mndru nguono, ani mndru ndo kaurisa. Kedja bwana wandru watsifanye siasa na mreme Azali. Djapvo ko ngarema Azali. Mi ngamdjo mwambiyani uka mi urema ye siasa ya président Azali. Parce que ketsu djana mba hindru. Ketsu djana résultat. Ndrongoo zindji mwe, eka mdungu yeze intervention zahangu. Baishi ngapvo wandru, je m'en fous. Ba, upande wako wonesa uka mimi, ngami upande wa président Azali, ntsi président Azali, parce que ntsi mouvance présidentielle, wala ntsi harumwa ye siasa ya président Azali. Ntsu i épouser, ntsu i soutenir hata, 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 hata. Ngapvo izo sisi riproposer ye mouvement yahatru. E président Azali ngarendo ra soutenir ye siasa yahe, idjana ndrongoo hindri, badi pvanu ndizo namuka nyinyi, opposition, ye ngeri djari ka pvwadzima, rende oharumwa sur les places publiques, rindje oharumwa midji, rende riwaniso wakazi, ye zapuza, zitsiyo, hata, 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 no zitsodjo paro kaya, eka nde sirikali inu. Mtsidjipiedje mwa Komori, mrudi mredjeza, mwiredjeza pvapvo, amfikiri uka ridjo hundra za hwamba. Ridjo hundra za hwamba. Yapvo ngamwandza uke yapvo ngamyenga Azali upande wahe Union Africaine, présidence africaine, présidence comorienne de l'Union Africaine, ngamfanyo kapvo ngamyenga Azali, yapvo ngamyenga wa Komori. Uwo nda ula umavu udju, ani yo hambwa amateurisme politique. Nganyina ye amateurisme politique, ngamnyina uka, ani yo nda zila faida za na mipvangu, ukaye mndru wo ipvo ni mweyengao, baishe ngondo ya rwawe ye fourne zontsi, baishe ngondo ya rwawe ze baraka zontsi mfukare, yadjeniso Komori, sha itsike yeye nde udjoniso hauka mi umwenga. Yo nde problème mlo nayo. Yo nde problème yu mlo nayo. Ntsi kena hwenda ye namna iyo, na rifanye siasa ridore maze, ridore maye politique, sha ritsidoye, na ridoye ngaye politique, sha ani yamene wani mndru fulani. Sha ritsidoye ngaye mndru, baye mndru wowo Mkomori hama ndasi. Eka hafanya ndrongoo za hukumlwa, ngudjo hukumlwa. Ero hapvo ngudjo hukumlwa. Eka Azali hafanya ndrongoo za uka hukumlwa. Djapvo ko sisi ya Rabbi umma. Ngariomba Mwenyezi Mungu ukaya président de la République Azali Assoumani, yarenge décision sage. Dja wananya wako huirenga, Ya puliliye ze zinu 2024, pvwa nde mndru wadjina, wende yasindane na wandru wadjina, ya buliye ze voti zike transparent, ya buliye ze voti zike libre, ya buliye ze voti zike démocratique. Yo si ya Rabbi umma si uzi, ngarizamba, karidjarantsi uzamba hata ridje yonde 2024. Na mrentsi hodo parlement africain mwedja mfanywa na mafitsi ba urisa. Ikibala nyinga mremo Azali. Pvala ngamrema we Komori kwezi watukufu. Wananyasi ma Africain mwapara owe hidja mwe wonisa uka ye présidence ya Azali, non. Yoke, présidence ya Azali harumwa organisation internationale yoke kiri. Yoke kiri, yo présidence yo yahe ntsi, sha tsi Azali. Yo yahe ntsi, yo tsi Azali. Wakini namna idjo henda, apvo ikaende nayi, yo Komori ndo waruma nayi, wadanganye, kazende ndro, yo Komori ndo waruma ndro, wadanganya, sha yo tsi Azali, yo tsi ya CRC. Namrentsi ba urisa. Samahani kwezi watukufu, ba apvo ngaladhimu rizambe, ba yo nge husu ye Komori hatru sontsi pia. Nyi mfanya heli yo mwono kao, nyi mfanya namna yo mwono kao maswilaha. Ba ngamwengo Azali, mimi ntsumwandza ye siasa yahe sha ntsuyenga Azali mimi parce que ntsudjuwa ndrendedje. Ngamdjuwa amba ka, watoto, wananyasi waulawa, wananyasi, yeka hauwa wandru. Azali hauwa wandru. Wafu. Na rizambe hapvaha. Badi izo ngizo ya si kwamba ngudjo hukumlwa, haini wakati yadjo ruhawa. Ukari hitsho. Sha ngandzo, ya hwesa iyo ngandzo, ngidjo kahwandza, namna riwone, ye namna ya rahitsho. Hako harumwa zezi. D'accord. Pvanu pvo na zi enquête, ngazidjo utilwa. Pvanu yapvo nsinda pvo riliyo si wasaya. Sha udja mwone ye tour ya Komori ngedja wa Komori, wa Komori mrishiya kwezi. Watukufu mlo pvondze, mlo Komori mrishiya, nano walo pvondze mrishiya. Inde tour yahe Komori ngendo ya rume ya Afrika. Mimi ngami yapvo. Mimi yami yapvo, je m'en fous. Ntsina uka ulinda Azali yabaliye, yabaliye hindri ni bwengi ya ibali hudja Komori yadje, ike pvala ila, hadja niyo, par le biais de la présidence comorienne en Union africaine, hau yabali tsi djindri ni yadje ndo hau kakaba tsi ya paro bana hondo hau randzi ma président, randzi Thabo Mbeki hata idje honde, hata idje honde wa mwiso wa Macky Sall, kaba tsi ya paro bala mba indo hondo hau hata 20 wahisa wahenda. Ko ya paro bala hondo, sha, ndo ukaya, ye Komori pvayo ngiyo sur le continent africain, c'est tout. C'est aussi simple que ça. Ndo ukaya pvayo ye Komori ngiyo sur le continent africain, si État lo souverain, riwaziwa ukaya ngasina ila reconnaissance ya uka si État par les autres pays, baishe izo ngwazidjuwao. Baishe wazi déclarer itsongeza oharumwa indépendance, rike ngasi État izo ngwazidjuwao. Sha izinu itrendwa za honisa wadjau ka kweli nu État. Kwezi watukufu. Ngamtsaho samaha, hauka za pvahanu, oharumwa ye intervention ya lelo, nitsahe samaha yeka tsiwaswili daraja ya uka nike hadju mbapvi, ledji, yo tsi daraja ya usiu. Sha daraja ya namna ya uka tsikandza niwonese ze ndrongoo he namna pvokao ngazimkinishihao. Kaitso katsi potelea, tsi poteleza mbapvo ulimwe harumwa ye mahadisi pvokao tsi ya uka uyamba, hususwan zinu za mwiso zinu, ngamtsaho tsena ze samaha zahangu hosoni mwanyu watukufu. Na napvwekao oharumwa nyi, mdzima yeye ngudjo ona ukaya, yeye nge visé oharumwa ye mahadisi nakao yamba yala. Ngamtsaho ze samaha zahangu ha ukaya, ndjadjo pvendza ni pvondrushe oha nipvendze nihusumu mndru au nipvendze ni nambe ndrongoo za uka mwanama yatabihe, kadhalika zuki wangu, kadhalika mbaba hangu, kadhalika mdzadze hangu, kadhalika mndru mdjumwa wangu. Apvo nge ngamtsaho ze samaha zangu ho utukufu hanyu nyontsi nyi wa Komori, ra mkounishiliya, ra utsunishiliya, ra ulondami, ra utsindami, sha nyinyi ndo wanama, Nyinyi nde wanashe wangu, nyinyi nde mabani hangu, nyinyi nde mazuki wangu, nyinyi nde wadjomba hangu, nyinyi nde wababa hangu, nyinyi nde wadzadze hangu, nyinyi nde wanashe hangu, nyinyi nde wandruwashe hangu. Pia. Eka we Mkomori kana parti fulani hata. Ritso pvwadzima kisiasa ndami nawe, eka we Mkomori wende mwanama. Eka we Mkomori. Baishe ngaona tsidji nde parti extrémiste ya duniani. Ngwe incarne ze siasa extrémiste zahayo, sha we Mkomori, mimi nde mwananyu. Mi nde mwananyu, enda hata si wa Komori Swahili, si de nationalité comorienne tous les deux. Kwezi, watukufu, tosa na salamu dju yanyu.